Achucheng, boncheng, boncheng. Achucheng, boncheng. Sayaw na. Hoy, ese. Achucheng, boncheng, boncheng. Oh, pa-cute. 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 Cute na cute. Gigil na lang, gigil. Cute na cute. Gigil. Uy, cute. Gigil. Sayaw ulit. Sayaw ulit. Gigil. Sayaw naman. Pa-cute. Achucheng, boncheng, boncheng. Achucheng, boncheng, boncheng. Achucheng, boncheng, boncheng. Lagot. Cheng, cheng. Lagot. Pakit na. Kay Lolo, oy. Pakit mo daw. Pakit na. Ay, cute. Gigil na ulit, gigil. Gigil na gigil. Tumusunod talaga. Sayaw naman. Achucheng, Sayaw boncheng, naman. boncheng. Achucheng, boncheng, boncheng. Where's the lizard? Boncheng. Lizard? Boncheng. Lizard? Litong-lito naman eh kung ano uunahin. Gigil na lang. Gigil na lang ako. Gigil na, gigil. Talino bata. Sino ko lang dati yung video ko tapos sa back. Nahilo na. Lagot. Lagot? Ilagot, maganda yung lagot niya. Lagot? Ay, lizard. Ang gulit na pa din. E-series. Ano ba yan sa'yo? E-series yun. T51 to eh. Yung ba sa kanya? E21. Ito ang tansi. Tinong nga daddy. Ano? Ito pa sa ba? Hindi pa.